Нӕ райдзаст быдыртӕ, нӕ бӕрзонд къӕдзӕхтӕ, адӕмӕн уарзон стут, адӕмӕн уарзон стут. Гъе уымӕн ӕнцонӕй нӕ фӕлмӕн зӕрдӕты иууылдӕр бацыдыстут, иууылдӕр бацыдыстут. Дзауы районы Моргойы хъӕуӕн ис йӕхи хъӕздыг истори. Уый ӕрбынат кодта бӕрзонд, уӕлвонг бынаты. Хъӕумӕ ссӕуӕн къуылдымӕй куы ракӕсай, уӕд дӕм Дзау йӕхӕдӕг армы тъӕпӕны лӕвӕрдау разындзӕнис. Фӕлӕ абоны бон дӕр бӕрӕг нӕу, йӕ ном Морго цы нысан кӕны, уый. Иры ныхас Моргошы нысан кӕны. Хӕй бӕлвырдӕй мӕ бон зӕгъын нӕу, фӕлӕ куыд топоним, афтӕ Ирыстоны бирӕ рӕтты мбӕлы. Дыгургомы дӕр, махмӕ Хуссары дӕр. Ирын нысан кӕны кӕсӕй рацыди нӕ топонимтӕ, к сожалению, бирӕ хаттӕй лӕг нӕ зоны кӕсӕй равзӕрди. Фӕлӕ хъӕу йӕхӕдӕг Морго, уый ис Жауы районы Бузалайы сӕрмӕ. Ӕмӕ Мургой сӕрын Джиоты мыггаг, фыды фыртӕй сӕ хонынц Досетӕ, Шобитӕ ӕмӕ Джеритӕ. Уыдон Мургоймӕ Джиотӕ сты гуфтӕ, гыццыл гуфтӕ слизгӕ. Мӕттӕн Досейы байзӕддаг слыгъдысты ӕмӕ ссардысты. Уый хуссарварс уый дӕр хъӕу. Сывӕллонӕй мӕм афтӕ каст Мурго уыди стыр хъӕу. Мӕ афтӕ нӕуи дӕр канд мӕм нӕ касти. Ихуыд гыццылӕй хъӕд мосыдыстӕм, уалзӕг уыди, не мосыфтӕн нӕ райхӕлди афтӕмӕй. Мӕ хъӕды уӕле ссыдыстӕм борсмӕ ввахс чъиутӕ кӕнгӕ кӕн. Мӕ кӕсын мӕ уартӕ иу стыр хъӕумӕ мӕм тынг стыр фӕкасти. Мӕ мӕхи ме фсымӕритӕ мӕ хистӕртӕ ӕз нортӕй то кӕм стыр хайсы хъӕу, мадам и Морго. Мӕ мӕ зӕрдӕйы баззади хӕуи стыр хъӕу Морго. Хуссарварс уый хъӕу йӕхӕдӕг дӕр йӕ зӕххытӕ дӕр сты хуссарварсмӕ кусынӕн дӕр тынг дзӕбӕх уыдысты. Мӕ уым ӕрсардысты Джиотӕ ӕмӕ шалфӕлтӕрджы ссардысты, уый зын зӕгъӕн у. Мӕ мӕ рагон хъӕуы дарддӕр-иу вӕччен ӕстдӕсӕм ӕнусы иу къаддӕр йӕ райдианы сырӕзти хъӕу. Ӕмӕ кодтой зӕххы куыст, фосы куыст, ӕмӕ сӕм хъӕд ӕввахс уыди, ӕмӕ хъӕд, хъӕд сагътой ӕмӕ джахот арӕзтой. Ирын дӕр хъӕуы фаллӕ баззад афтӕ, Ирын схъӕд сты ногӕй та, фӕлӕ афтӕ стыр ӕртӕ стыр ӕрдузы уыдысты, мӕ хуындысты Балиаху. Афтӕ Мургой къададжи, адаг къадамӕ къадайы сӕрты бахызтӕ, мӕ уым кӕддӕр сӕрджытӕ дӕр уыди, дыргъбӕлӕстӕ дӕр джы уыдис, уым хъӕуы дзӕбӕх суадон дӕр хъуыдыйӕ кӕнын уыдис. Ӕмӕ ахӕм мыггаг цъусгай-цъусгай рабирӕ сты. Бирӕ хӕдзӕрттӕ уыдис, фӕлӕ-иу ну дзӕбӕх хъӕуыди. Ныртӕккӕ стыр хъӕу дӕр нӕ уыди, фӕлӕ нормалон хъӕу уыди. Мӕ хӕм сордысты, хӕм хицӕн колхоз уыдысты, мӕ фос дӕр дӕр уыдис хицӕнӕй. Сӕхӕдӕг ид кодтой сӕхи хӕдзӕрттӕ дӕр, фос куыннӕ дардтой, фӕлӕ уым та уымши уыдис мӕ дзы куыстой адӕм, дзӕбӕх кодтой. Афтӕмӕй сӕ сӕрд ӕрвыстой. Хӕсты зӕххы гӕппӕлтӕ уыди мӕ уадиссаг стыр зӕхх нӕ уыди, мӕ сын хосгӕрдӕн тет-иу нӕ фаг кодта. Мӕ-иу кӕрӕдзимӕ хӕццӕ райстой, конечно, бустӕ кодтой кӕрӕдзимӕ, фӕлӕ уӕддӕр адӕм, уӕд адӕм бӕргӕ дӕр уыдысты ӕмӕ иу уый фӕстӕ бафидыдтой, дӕр кодтой, кӕрӕдзи цин кодтой. Зары бон тет-иу тынг адджын, сӕрдысты тынг ед уыдысты. Мӕнӕ нӕ хъӕуккаг лӕг Леонид Левтаджы хъӕуӕй хуыздӕр дам лӕгтӕ никуы уыди. Тынг хорз дам уыдысты лӕгтӕ, тынг хорз. Сӕ фынгы бодтӕ дам тынг уӕздан уыдис. Иу ныхас дам дзы никӕй фехъуыстаис. Куыд ам иу базарыдысты, там мӕнӕ ансамбль куыд уыди, ансамбль афтӕ уыдысты. Бирӕ сӕрӕнгуырд фӕсивӕд уыдис Мургойӕн, кӕцытӕ ӕрмӕст тыхӕй арӕзт нӕ уыдысты, фӕлӕ ма сдзурынхъом уыдысты рӕстдзинады сӕрыл дӕр. Афтӕ кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ сӕ ӕмризӕджы рызтысты ӕлдӕрттӕ. Нӕ хъӕуы уыдысты иу лӕггадгӕнӕг. Уыцы лӕг Обер хуындис. Уымӕн йӕ сывӕллӕттӕ уыдысты Нуне, Орзо ӕмӕ Бозу. Мӕ Ирвискоры студио хъӕумӕ иу тынг тыхджын лӕгӕй хуыдтой. Мӕ иугӕрӕттӕ мӕ мӕнӕ гуырдзы мӕ ссыдысты мӕ хургӕдӕр ӕлдӕртты гонтӕй хуымӕй ӕнтъӕрдтой мӕ сӕ ӕргӕвсти вӕрдтой мӕ сӕ мӕгуыр адӕм кӕрӕдзи ластой. Йемӕ ма уыдис иу Уыдон дӕр нӕ хъӕуккӕгтӕ джеритӕ хуынынц. Джеритӕ уыди сихор. Мӕ уыдис джеритӕ тынг охыр адӕм уыдысты. Мӕнӕ Гуырдзыстоны сауджынты хистӕр чи уыди, Пуро хуыдтой Пуро, Джиоты. Ай хӕудонӕй уыдис. Мӕ хӕудон ӕххуырст уыди, мӕ ном хуынди Джери, фӕлӕ йӕ ном афтӕ баззад Джеритӕ сӕ хуынц. Уыдон халактетты сӕрдысты, охыр адӕм уыдысты мӕ апырх сты афтӕ фӕйнӕрдӕм мӕ уыдон номӕй баззадысты. Мӕ хуыссы Джеримӕ уыдысты тынг адджын мӕ афтӕ иуылдӕр голтӕ байстой, ницы цы фӕрӕзтой, гуырдзы уӕнгӕ сӕм нӕ кодтой, ницы сӕм ӕндыди. Кӕддӕр, дам, йӕ хуртӕ лыгъдысты, ӕлдар схӕссӕм, дам, сама худӕн ницы кӕнджысты, дам, сӕ ауызут, уазджытӕ нӕ чахсысты, дам. Хъӕу куыд рӕзтис, афтӕ йӕ цӕрджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой ӕмӕ-иу уӕд адих сты фыдыфыртгай. Ӕмӕ-иу кӕм ӕрцардысты, уыцы бынӕтты рахуыдтой, фыццаг-иу дзы чи ӕрцардис, уый номӕй. Мыггаги та кӕсидӕр фӕлтӕры фыдыфырты зырдзӕугӕ вӕймӕ та йӕ акъабоз кӕнын байдайынц. Мӕ афтӕ иу къабаз ацыдис, хонын черындӕр Шобитӕ, иннӕ къабаз та Джеритӕ. Ерын мӕ хицӕнӕй алкӕмдӕр зӕгъон, иумиагӕй Досетӕ. Сӕ жор ерындӕр афтӕ хуыйны, хъӕуы ис Досеты жор. Уый ус хъӕуӕн ӕрмӕст цӕудон жор у. Уымӕн ма сыгъзӕрин фестад ис Мургой жор бӕрзонд бынаты. Мӕ иу усы фӕрцы, махырги фӕрцы хъӕутӕн иумиагӕн. То есть Джиотӕн, Гаситӕн, Карсонтӕн, Суангортӕ, Шушиты хъӕутӕй дӕр ам ендӕр йӕ бо вӕйын байдайстыр сыппӕрӕмы, Кожаны фӕстӕ сыппӕрӕмы. Фӕлӕ Досеты жор та у ӕрмӕстдӕр Мургой хъӕуӕн сӕхи жор. То есть Досеты. Ацы хъӕуы цӕрджыты номимӕ баст сты бирӕ зындгонд историон цаутӕ. Ӕнудӕсӕм ӕнусы фӕуды ма ӕстӕсӕм ӕнусы райдианы Тбилисы ссардтой иу хъӕздыг лӕг, сӕудӕджерад куыст кодта. Мӕ документтӕ Мургуӕросӕугӕ уыди. Мӕхи фыста документты Досеев. Én, допустим, уый байзӕддаг куы райдыдтой фыссын Досеевтӕ, мӕ та наг мыггаг фӕзындаид Досетӕй, Досетӕй. Афтӕ. Ин мӕнӕ Шобитӕй райдауын. Фӕсӕсой Мургумӕ уӕд иу фӕндаг гали бынтон гали уыдан сӕ уӕлӕмӕ хъӕумӕ, иннӕ та Жирой фӕндагмӕ. Жирой фӕндагыл дӕлвӕндаг сӕрын Шобитӕ. Фыдыфырт афтӕ хуынд. Эммаджы сӕры Эдик сӕры йӕ бинонтимӕ, йӕ хо Федосия ом сӕры. Ӕмӕ хасы фыдыфыртӕй ирон адӕмы историйы баззади Джиоты Андрейы ном. Мӕнӕ ӕссӕзӕм ӕнусы, ӕссӕзӕм азы, то есть ӕссӕзӕм июны гуырдзиаг лӕгхортӕ Згъудеры ӕртындӕсӕг фехстой, уӕд сӕ иу уыди Джиоты Андрей. Ӕвзонг лӕппу уыди, бинонтӕ дӕр ын нӕма уыди, ахуыргӕнӕгӕй куыста. Мӕ уӕды рӕстӕджы ахуыргӕнӕг уыди стыр лӕг. Мӕнӕ комбӕсты даже ма ӕз хистӕрты реййӕфтон, уыдон дӕр-иу нӕ ном зыдтой тынг афтӕ аудгӕйӕ. Уӕздонӕй Андрей, дам, афтӕ ахуыргӕнӕг уыди, мӕ адӕмы хсӕн стыр ном уыди. Ӕмӕ гуырдзы куы бабырстой, уӕд ӕсси ӕслӕууыди иу отряды хистӕрӕй. Мӕ хъахъхъӕдтой босӕнтӕ, борсы бӕрзондыл сӕвӕрдтой пулеметтӕ ӕмӕ гуфтой фӕндагмӕ, хӕвдӕт хъахъхъӕдтой. Мӕ сӕ хъыгагӕн къӕвда батардта, высуонты тынг къӕвда уыди. Мӕ сӕ къӕвда батардта хъӕумӕ, афтӕмӕй меньшевикты къухы бахаудтой мӕ сӕ фехстой. Бирӕ зындгонд адӕймӕгтӕ рацыдис Мургойы хъӕуӕй. Уыдон скад кодтой канд сӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕгас Ирыстонӕн дӕр. Царды алы фездӕхӕны дӕр стыр активон хайад истой Газаны фондз фырты. Сӕ кӕстӕр Мурат фӕкуыста фӕскомцӕдисон, партион ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон бынӕтты. Джиоты мыггаджы тыххӕй сарӕзта дыууӕ чиныджы. Муратӕн йе фсымӕры чызг Светӕ у сгуыхт ахуыргӕнӕг. Йӕ тыхтӕ фӕлвары поэзийы дӕр. Дзауы комы кадджынӕй фӕцардис Джиоты Дианос. Йӕ фырт Алик кусы Дзауы администрацийы спорткомитеты сӕрдарӕй. Бирӕ сты, тынг бирӕ, хъӕубӕстӕ сӕрбӕрзонд кӕмӕй сты, уыдон. Ирон адӕмы хсӕн стыр ном кӕмӕн баззад, уыдон Джеритӕ. Джериты Пора. Мӕнӕ Хетӕгкаты Къостайы чиныгӕн рецензийы чи ныффыста. Къостайы рецензент, точнее цензор. Рухсмӕ фӕндаг уый радта мӕнмӕ. Уӕды рӕстӕджы афтӕ уыди, хъуамӕ Цензорский комитет радтаид бар, цӕмӕй чисты чиныг рауадзой. Йе Къоста ирон фӕндыр уыди ирон ӕвзагыл, мӕ цензорский комитеты иронау ничи зыдта. Мӕ сфыстой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ радтой, Байаты Гаппо архайдта, цӕмӕй рацӕуа. Ӕмӕ уӕд арвыстой Хашы Джиоты Пурамӕ. Уыцы рӕстӕджы Пура куыста Ереваны гимназы ахуыргӕнӕгӕй. Чырыстон гимназы ахуыргӕнӕг уыди. Мӕ уымӕн ӕрвыстой. Пура та уыди, йӕ стыр ахуыр уыди уӕды рӕстӕджы. Ирон ӕвзаг дӕр тынг хорз чи зыдта, уырыссаг ӕвзаг дӕр чи зыдта. Фӕси Киевы духовная академия, дины академия фӕсимӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕлӕууыди тынг йӕ адӕмыл йӕ зӕрдӕ кӕм ӕррысти, сӕ размӕ кӕй фӕндыд, ахӕм адӕймаг, ӕмӕ Къостайы чиныгӕн ныффыста тынг дзӕбӕх рецензи. Уымӕджы алы ӕмдзӕвгӕйӕн дӕр хъуамӕ йӕ мидис бамбарын кодтаид цензорский комитет, цӕмӕй базоной, ацы ӕмдзӕвгӕйы паддзахады ныхмӕ, хицауады ныхмӕ ницы ис. Мӕ бирӕ алы ӕмдзӕвгӕйӕн дӕр йӕ кой скодта. Ма ӕз ибон дӕр зыдтон, зӕгъын, Пура афтӕ йӕ адӕмыл йӕ зӕрдӕ куы нӕ рыстаид, мӕ куы нӕ фӕндыдаид Къостайы чиныг, уӕд чи ссардтой, цӕмӕ кӕна спридираться кодтаид ахӕм цыдӕртӕ. Фӕлӕ сӕ уый афтӕ ракодта, мӕ алкӕй дӕр цензорский комитет радтой рухс, цӕмӕй ацы чиныг рацыдаид. Мӕ уымӕй йӕхицӕн дӕр скодта стыр ном. Мӕ мах Хетӕгкаты Къоста ирон фӕндыры рацыдыл куы дзурӕм, уӕд чи ӕнӕмӕнгӕй дӕр вӕййы Байаты Гаппойы ном ӕмӕ Джиоты Пурайы ном. Ерын Пура рацӕугӕ уыди, куы зӕгъын, Мургойы Джериты фыдыфыртӕй. Мӕ тынг цымыдисон у фыдыфырты равзӕрд. Мургойаг лӕг чидӕр рацӕйцыдис, Чъребамӕ ссыди, ӕви дарддӕр ссыди, ӕвӕццӕгӕн ӕм исты базайрӕгтӕ дӕр уыди. Ӕмӕ йӕ уӕртӕ гуырдзыйы хъӕуы Мачабилтӕ амардтой, бастыгътой йӕ. Ӕмӕ стӕй уӕддӕр тарстысты, сӕ Джиотӕ сӕ туг нӕ ныууадздзысты. Мӕ цӕмӕй сӕхи сраст кодтаиккой, ӕвӕццӕгӕн сын тугы ныхмӕ истытӕ дӕр пидгӕ дӕр бакодтой. Мӕ сӕ иу гыццыл лӕппуйы ракодтой хъанӕй. Мӕ схъомыл кодтой, ӕмбисонд баззад, хъаны хъомыл, дам, ӕй скодтон, хъаны ссардтам кӕны. Схъомыл ӕй кодтой, мӕ Тбилисы дины семинармӕ барвыстой мӕ, дины ахуырдзинад райстам. Мӕ стӕй ам нӕхимӕ Ирыстонмӕ ӕрцыди, алы рӕтты куыста сауджынӕй. Ӕз ма нӕхимӕ хъӕуты зыдтой Джериты Благъочи. Кӕнӕ та Джериты Зураб. Хе афтӕ Благъочи зӕгъӕвӕтӕн йӕ хъӕуы ном у. Мӕ Зураб та ну йӕ чырыстон ном у, сауджын уыди. Мӕ мӕнӕ райдиау уже стырӕй бамбӕрстон, что Благъочи у просто ирон благочинный. Сауджын нӕ уыди, мӕ благочинный хуыдтой. Ӕмӕ Хауи жор дӕр бирӕ фӕкуыста сауджынӕй. Мӕ уымӕн о йӕхицӕн бинойнаг ӕркодта Църуйы сауджыны хойы Кокойтӕй. Мӕ уыдонӕн сӕхи зӕнӕгы хистӕр уыди Пора. Нӕ ӕртӕ лӕппумӕ 6 чызджы уыди, фӕлӕ зӕнӕгы хистӕр уыди Пора. Ӕмӕ ахуыргонд бинонтӕ нӕ уыдысты, тынг размӕцыд уыдысты мӕ Тбилисы дӕр ссардтой, уый фӕстӕ дӕр уже советон дуджы дӕр ма ӕз хъуыды кӕнын, ӕрбацыдысты иу Мургомӕ. Мӕ дам Джеритӕм дам тбилисаг уазджытӕ ӕрбацыд, сӕ уазджытӕ дам ӕрбацыдысты. Мӕ иу махмӕ касти хъӕуон сфӕлладтам, что мӕнӕ уӕздан калакаг адӕм. Ерын ма Джериты уазӕгыл афтӕ хъӕуӕхицӕнгонд уыцы къуыппыл Джериты къуыпп иунӕг сылгоймаг ма Светан Джерит хӕусы мыггагӕн фыдыфыртӕй ма хауи иумӕ. Ӕмӕ Пора, куы зӕгъын, йӕхицӕн сном кодта Хасы Къостайы чиныгы рауадзынӕн кӕй баххуыс кодта, уымӕй. Ӕмӕ уый фӕстӕ та 13-ӕм азы Уырысы паддзахты династи, Романовты династи сыххӕсти 53 азы. Мӕ тынг даргъ уӕрӕх нысан кодтой. Мӕ паддзах Никъала Дыккаг йӕ бӕстӕйыл азылди, Зӕджы хъӕуы дӕр уыди, афтӕ ӕндӕр рӕтты дӕр ма Гуырдзыстонмӕ дӕр ссыди. Мӕ Тбилисы Сионы Жоры хъумӕ гуырдзы сауджынтӕ райстаиккой. Мӕ сауджынты номӕй, ома Гуырдзыстоны Жоры номӕй Гассу загъта паддзахӕн именно пора. Уӕд уже ам куыста Тбилисы Сионы Жоры уыди. Ома же уымӕй хуыздӕр уырыссаг ӕвзагыл ныхас чи загъта, то хӕм нӕ уыди. Мӕ гуырдзиӕгтӕ именно ирон лӕги раразмӕ кодтой, цӕмӕй паддзахӕн Гассу зӕгъа, раарфӕ кӕна йӕ династи. Мӕ фӕстӕ сауджын баст мӕ йӕ къухӕн апа кодта. Айдар мохмӕтынгидуро ирон лӕ ирон сауджынӕн Уӕрӕсе паддзах йӕ къухӕн апа кодта. Е Советты хицауад куы рцыди, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сауджынтӕ дӕр никӕуал хъуыдысты, жуӕрттӕ дӕр нал хъуыдысты. Мӕ пора дӕр йӕ сауджыны псултӕ раласта, мӕ райдыдта кусын ахуыргӕнӕгӕй. Пора ам Чъребамӕ ӕрцыди, ам ссарди. У нӕ бӕстӕзонӕн музейы основа бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу, дӕсны бындурӕвӕрӕг, ӕмӕ у Чъребайы педтехникумы бындурӕвӕрӕг. Фыццаг педтехникум дӕр нӕм уыди, мӕнӕн пединститут дӕр уыди ху. Ӕмӕ ма педтехникумы бындурӕвӕрӕг уыди именно Пора. Ам фӕкуыста, даже уырыссаг археологтӕ, специалисттӕ ӕрцыдысты, ӕмӕ сӕ ракӕн-бакӕн кодта Ирыстоны къуымтӕ ӕмӕ сын ӕвдыста, в частности, археолог Евгения Пчелина фыццаг хӕби райдыдта Ирыстоны афтӕ ахуыр кӕнын археологон ӕгъдауӕй. Мӕн бирӕ баххуыс кодта именно Пора. Ну, 1935 азы фӕзиан ис. Порайӕн йӕхицӕн дӕр уыдис бирӕ сывӕллӕттӕ. Йӕ лӕппутӕй сӕ иу Фыдыбӕстон хӕсты рӕстӕджы уыди майор, командир танкового полка. Ӕмӕ куы фӕмарди, уӕд ӕй бавдыстой Советон Цӕдисы хъайтары номмӕ. Сӕгынӕдӕтгӕ нӕ ракодтой хицауад. Мӕ мӕ тынг кастысты, ӕмӕ кӕсӕй йӕ фыдӕлтӕ чи уыдысты, куыд ма ба сауджыны лӕппу сразу дӕр уже мӕ нӕ радтой. Фӕлӕ нӕ йӕ ном баззади ӕндӕр мӕнӕ литературӕйы бӕлӕ. Йӕ иннӕ лӕппу уыди тынг ӕвзыгъд композитор. Ленинграды куыста. Мӕ хӕст куы райдыдта, уӕд ацыди Ленинграды ополчениемӕ. Мӕ уым фесӕфти. Ӕртыккаг лӕппу бирӕ мӕнӕ раджы онг дӕр Шорди Тбилисы инженер уыди. Йӕ хотӕ, йе фсымӕртӕ дӕр Пурӕн уыдысты иуылдӕр, куы зӕгъын, иуылдӕр афтӕ уӕзгӕ бинонтӕ, уӕзгӕ. Ӕз даже сывӕллонӕй арӕхдӕр Пурайы ном арӕхдӕр хъуыстон йе фсымӕр Уасайы ном. Джериты Уаса уыди известный зынгӕ адвокат. Советты рӕстӕджы йын радтой Гуырдзыстоны Советты Республикӕйы сгуыхт адвокаты ном. Йӕ хотӕ дӕр афтӕ. Иуджы хотӕй иуылдӕр райстой уӕлдӕр ахуырад. Уӕды рӕстӕджы иуылдӕр афтӕ уӕлдӕр ахуырад райстой. Ӕз ма риййӕфтон иу, сӕгӕй зонгӕ нӕ кодтон, Ольга Зурабовна, ма ам Чъребайы сарди, йе фсымӕры чызг Заретъаимӕ сарди, вӕлӕ ерын Пушкины сквер кӕм и, хӕй хӕжарин, хӕум сарди Заретъамӕ, Ольга Зурабовна уым уыди. Фӕлӕ йӕ хотӕй иу уыди Абайты Ладейы бинойнаг, фыццаг экономист, доктор экономист бинойнаг. Иуджы уыди дыгурон бинонтӕн уыди, йӕ лӕппу известный революционер уыди Цаголов Георгий, Цӕголты Георгий, мӕ 19-ӕм азы Деникин ӕфсӕдтӕ мардтой. Йӕ иннӕ лӕппу уыди Мӕскуыйы университеты политэкономийы кафедрӕйы гӕс, Советты Цӕдисы экономисттӕй сӕ хуыздӕртӕй сӕ иу, доктор экономических наук, профессор Николай Цаголов. Мӕ хафтӕ иуылдӕр къабазджын уыдысты иуылдӕр. Куы зӕгъын, не мбаджы бынаты та ӕз риййӕфтон, значит, дыууӕ ӕфсымӕры сардысты Джериты тӕккӕ фӕндаггӕрон, Мургумӕ куыддӕр фӕндаггӕрон, рахизырдыгӕй сӕ Светаджы сӕры, Жавет лечебницайы кусы. Ма махаудун дыууӕ ӕфсымӕры, йӕ фыд Светъайы фыд, ме фсымӕр Володя ма Бешир сардысты. Иумӕ ӕз махауд мурыййӕфтон, ӕз ӕндӕр никӕй зыдтон, ӕнӕуӕрст бинонтӕй. Раздӕр-иу нӕ фыдӕлтӕм афтӕ уыди. Шалдар ӕфсымӕры кӕнӕ сӕ фыд, мӕ-иу сардысты иумӕ ӕнӕуӕрст бинонтӕй. Ома сӕ хӕрд дӕр иу уыди, сӕ бадт дӕр иу уыди, алкӕм, ну, фынӕй алкӕмӕн йӕхи уыд. Мӕ ма сӕ ӕрыййӕфтон. Володяйӕн йӕ бинойнаг уыди Беппион, Беширӕн йӕ бинойнаг Чилӕхсион. Мӕ сын дыууӕн иумӕ сӕ ма куыд зыдтам, уыди 8 сывӕллоны. 4 чызджы Володяйӕн, мӕ 3 чызджы мӕ иу лӕппу та Беширӕн. Фӕлӕ хъыгагӕн афтӕ рауади, мӕ се ппӕты кӕстӕр ӕфсымӕр уыди Хсармӕ, ӕнудӕсаздзыдӕй фӕхъуыди. Мӕн, конечно, нӕхъӕн бинонты сӕрыл дӕр дарддӕр дӕр уый тынг бандӕвта, тынг. Уый фӕстӕ нал ссарӕн сты нал дӕр Бешир, нал дӕр Володя. Мӕ уыдысты тынг кӕрзындӕттаг бинонтӕ. Мах иу сывӕллонӕй фыййау ӕвдосурты хызтам нӕ фос. Мӕнӕ исты бахъуыд, йӕ донмӕ дӕр уырдӕм бал ис. Турне скодтой, мӕнӕ хъом турнемӕ сыгъд. Мӕ иуылдӕр афтӕ уыдысты. Куы зӕгъын, тынг стыр хъӕу уыди, тынг размӕцыд, советон рӕстӕджы хицӕн колхоз уыдысты. Алчидӕр сын сӕхицӕн уыди, мӕ куыстой, стӕй фӕстӕ хицӕн бригада. Ӕмӕ уыцы хъӕуӕй дӕр рацыди бирӕ разагъд адӕм, куыд фӕзурынц, революцийы размӕ дӕр ӕмӕ уый фӕстӕ дӕр. Абон Джиулӕгы кой скодтон, стыр сӕудӕджер уыди Тбилисы. Досетӕ йӕ фӕхи фыста, Досетӕ ма фыды фыртӕй у. Иутӕджы уӕддӕр зӕххаг урӕг, хуыздӕр сырдаг урӕг революцийы размӕ алыгъдысты Иончамӕ. Шалдар хӕдзары мӕ уыдонӕй уыди Джиоты генерал Къоста. 16 азы райгуырди, фӕлӕ иу же Иончай хӕви размӕ алыгъдысты мӕ иу мызы райгуырди. Хауси Джиотӕй уыди сывӕллӕтты фыссӕг Джиоты Катя. Катя дзӕбӕх зыдта, тынг адджын уыдтӕн ӕз дӕр йемӕ. Аусы фыды фыртӕй у зынгӕ юрист Цӕгат Ирыстоны, ам махмӕ дӕр куыста Джиоты Валери. Йе фсымӕр Славик Борисович алчидӕр зоны, бирӕ азты нӕ минӕварӕй фӕкуыста Цӕгат Ирыстоны, ас уӕззау рӕстӕджы мӕ тынг бирӕ ххуыс кодта Хуссар Ирыстоны адӕмӕн. Революцийы рӕстӕджы бирӕтӕ сӕ ном баззади, уӕлдайдӕр баззади Джиоты Раздены ном. 20 азы, 20 июны мӕнӕ гуырдзиӕгтӕ нӕ лӕппуты куы фехстой Хаусы бонмӕ, Уӕллаг Рукъы Санахъоты Мате йӕ ӕфсӕддон къордимӕ радта фӕстаг хӕст гуырдзиӕн. 10 лӕппуйы уыди ма йемӕ, мӕ хӕвдур радтой фӕстаг хӕст Уӕллаг Рукъы. Ӕмӕ джы фӕсӕфи хасы Джиот моргаг лӕппу Джиоты Разден йӕ сӕст фӕсахъатджын и, фӕлӕ йемӕ афтӕ куыд зыдтой, афтӕ уӕддӕр йӕхи хӕст йӕ нӕ рахызти хӕстӕй ӕмӕ суанг фалӕмӕ дӕр йӕ пулемет дӕр, йӕ хӕсӕнгарз дӕр ныббарста, афтӕмӕй ацыди. Хаусы хӕстыты хайадисӕг уыди, уый фӕстӕ мӕнӕ нӕ пединституты бирӕ азты фӕкуыста политэкономийы ахуыргӕнӕгӕй Джиоты Иларион. Иларион Николаевич стыр рихитӕ йын уыди, мӕ рихитӕ уый уыдысты, афтӕ даргъ рихитӕ. Мӕ тынг строгий ахуыргӕнӕг уыди, мӕнӕн политэкономийӕ та фарста. Джиотӕ ноджы уыцы хъӕуӕй рацӕугӕтӕ, бирӕ дзӕбӕх лӕппутӕ, чи Жо фӕкуыста кусерын дӕр, чи мӕнӕ Чъребайы, ам джы Чъребайы бӕрнон бынӕтты бирӕтӕ фӕкуыстой. Ӕрдӕбон куы загътой бынӕттӕм агурӕг, сӕрдагурӕг, дам, хуыздӕр сӕрдагурӕг сыдысты горӕтмӕ ахуырӕй рӕзты ӕмӕ ам ӕрбынат кодтой уже. Ерын советон дуджы облисполкомы профсоюзты бирӕ азты фӕкуыста Джиоты Зауыр Графович. Стема мӕнӕ республикӕйы къухдарӕгы дӕр куыста. Бирӕ фӕкуыста Джиоты Михаил Александрович Миша. От ксажай абон гаснон да уи ямик история афтӕ зыдта, афтӕ. Джиоты Петр Васильевич. Мургойы хъӕуы цӕрджытӕ кӕд царды уӕззау уаргъ хастой, уӕддӕр кӕрӕдзийӕн тынг ӕххуыс кодтой. Еры хъӕуы сардысты иуылдӕр нӕ Ma юзофта тест куди кана хос карданте кана навиш дар котта тафакаст тета бадиу каражан тег хос кутуй тег факост ю каражи мана махир аст дар маю истега цвадиу народи те торбаст ка факаст карзе тета самадаст офта қав жабах шордаст вазман одамадаст на хистарта фекцел даста кофте даст даст тенг эду даст на қавс хлик фекост никуда нажора бут мох камботаста мургуй одам камботаста на жута хавсон хеле қази куди ювел дона хостини куди чиз дохтад хистари дохтад ту сабр даради сабр тари чор ку тофта сабр маюр дожа ботаста на қава ма қав хофта каражил нави иду дасте ив мана вардан худиси жабах риефтун ма яфд моте хунди ма ёфта ҷустуи зангадом қава гаттери шик рохри ваттами моте юнг бокуту матами са бофидан кутто бофидан дависа кутто шахл шашдар лагмартадам намстади خدام تو خود قوم ما یوسا با پیدا کتا سازو کراجی مستشتر کتا آخم لکسا در نمدیست ما افتا فدبون کنه گودست فوس دارت تو این در من او را تک خود من یرب ضربه خودی جامبور خودی جامبور خش تایستدیه کاختر مگر فایند والیتی راسیلیتی ناتزوانه ندی نفس مرتاسن جاو شردی گرسان خودی تا ما تک بیره فوس دارتیودن تک بیره فوس در بیره دارتی افتا قو فوس قدر است شک دنی شده یول بیره فوس دارتی فجودن تک بیره فوسی دارتی Хъӕздыг уыдис йӕ зӕхх Мургойы хъӕуӕн, алцыдӕр дзы хорз задис. Мургой дортой бирӕ фос, фос доринджин чун диум мам сарват та қав бале удам фос дортой хумзах таҷуди هیرن در قوی هفته خوستار ورسا خواستوی میول درسته خوستار و زخته تنگن چون خوسن مجبخ زخته Manau tu simindi, manau haudule shordest fala khoiro yos nafak to ma mazakh susudi ma yos nafak to faldar manau dar khati fala faldar nort kur kut tawgawi tarudi faldar fayda da ta chemin data ofta be sashord vesti kudu zagh fala zagh ketseludi nafak kut to sunyos ma faynardam opar khaste morodi sudun e qavch shord battar zendaruma коникши куса ма коникши ниши сават ен кул хоста костюм эст бунта те бунта труса да дати ма нафок кут ёда ма файнарда пар кут юмай те школа конор жад тун парха даста сасабрат паста файнарда мошаста чие жов интернет ма дарота фалаорта гацас варон юра шау коди қоқана худи ма офта мета туска туска қав стусаста ҳеч жолжи боздо тараса кудзуру тофта бен тус тусаста Дыргъджын бӕстӕ уыдис Мургойы хъӕу. Ӕрдз ӕй нӕ фӕхъыг кодта йӕ алыхуызон хъӕздыгдзинӕдтӕй. Дыргъджы бирӕ уыди, дыргъ дардтой, Мургой бирӕ дыргъ هین در قده کنه مرگوی کردو تا بالیا خوی کردو تیرن در قده کنه روی رتو است قده کست کد دوجه قده کوزن ناپیات قده واخسودی قده کستوی داشت قدر دوست تارستوی من خم زخ تکود دوی Alle дыргъ зоди дыргъ баротуди нави тенг асте одам тенг иду дасте нотқили такутуй тенг қатте дар ора қамай кошта куна вади жабах сархаме кога нотқил такутуй ма вадараста жа дыргъ тенг зоди тенг сашакте неру завзави кутуй ма иса кор худ тета дар бой васти ёфта хазор гой қавли са бой васти сабина тета кам шордаста роздарта умб тюй дыргъ сохти намасте роша дасте ма боз до се моҳ ма авш боля ху бира худи тенг тенг бира дар ма иса кор хосоди кутуй ста хазор хазор са бой васти ма юса тетуй ма иса лостуй ма иса стет ма ростуй цолагума цолагуме хоти вонде тета на руктам орта згуби сетам ма иса картофелифтуй картофелифта боифтуй дар ма ола дар зоди херен шахар даттар помидур дар ушештер помидур та кумус та ояста нистват растах воздух хоз сагда гуди маже оса да тек зоди боста дар ма хурма кулада саттар надест кото коннагла путадан мафиотан ю дасозам сзойт ма ирт буду ди тор сахар та котама випода гёфтан сах сах котама меде бенжетават ир шухмухта гангата хем бол фалод иде қоздан дестема меде бенжетана кол десте ات سفتر تتما مختار بوستر شايتوما اخسر سفتر خوشتر به میرات تا میساس در تا ما چند دونودی ما ایسا تا مختار اسرا گستم قص ما یوش چند دست تا هاخم رستگداری یفتون هاش بده بنجتایو روم کار کماندر پاشتی و دیس بنجتا مایو رامکا کنه ورتنا ارتبون فست اسیس مای ورسوسیت پیشاتودی ورسوسیت پیشا مدا یودی تک جرفتا ودیس فیات دست ما Didinguta, ofta dorg, se dis dorg ma India het ruda tofta dis dog jo dorg ofta ju das mit der jost jocham листаку на кухистав гудофта. Мел дидин дан гудис офта ию хсат дидин агюрон. Ма са контер то са jocham ten gott ne stocham. Herestaku finoi. Wan mo getzelta otsizin otami getzelna der khotes ba khofta. Fare wat ten geduste. Ma ju нани застагуди воздух сагдагуди ма бенжета мөчи систо хазартами берстуя фадер бенже тофта эди юдис. Хохам раста дисят. Растаг роифто тускат ускав зарав задар канерав. Мургойӕгтӕ кӕд ӕндӕр хъӕуты цӕрджытау куыстӕй цух нӕ уыдысты, уӕддӕр зыдтой сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕрвитын дӕр, уӕлдайдӕр та зымӕгон даргъ бонты. Мит бирӕ уарыди раздӕр. Ерын ёс нолоры фалават бирӕ уарыди. Ма зымӕгмӕ басӕттӕ кодтой сӕхи цад ӕндӕр ацӕр сӕттӕ кодтой ма хурлаг ӕндӕр ӕмӕ афтӕмӕй зымӕг сӕ сӕрд афтӕмӕй ӕрвыстой. Ерын осетнер рӕстӕджы хицауад дӕр ххуыс кодта фӕндаг-иу сарӕзтой, трактор ӕрвыстой ӕмӕ фӕндӕгтӕ асыгъдӕг кодтой, цӕмӕй адӕмӕн ӕдыдаид ӕнцондӕр фӕндаг сӕмӕдаид. Aztán фӕндаг асыгъдӕг кодтой хицауад. Хъуыдтай хъуымыр кодтой аргӕвстой, чи аргӕвста, сӕр бӕрзӕй тедта, нӕмӕнгӕй хъуымыр хъӕумӕ фӕзыдтаид, йӕ сыхӕгтӕ батымбыр кодта, ӕмӕ фӕминас кодтой. Афтӕ алчидӕр афтӕ кодта. Мӕ кӕрӕдзи цин кодтой, ӕндӕр фӕбадтысты. Уыцы рӕстӕджы нуӕзтмӕ йӕхи тынг ничи кодта. Куывд уыдаид кӕнӕ зымӕг аргӕвстой, кӕрӕдзи куы фӕхуыдтой, нӕ, уӕд-иу нуӕзтмӕ нӕ кодтой. Уыдис ахӕм рӕстӕджытӕ, афтӕ дыууӕ сӕри хаста нӕ, ӕнӕхъӕн хъӕу фӕбадтӕ куы, фӕныхӕстӕ кодта куы, ӕмӕ эдӕй ничи ацыдаид. Уӕд худинаг уыди, нӕсынӕг фӕсӕстаид, кӕнӕ асухмухтӕ кодта, кӕнӕ нӕгъдау ныхаста, афтӕ уыдон-иу тынг худинаг уыдысты. Мӕ алчидӕр йӕхи хъахъхъӕдта, уӕд бынтон ӕндӕргъуызон уыди. Нӕгъдау ныхас дӕр куыд хъомӕс кодта, кӕддӕр-иу сывӕллон ӕмбаргӕ сывӕллонӕй дӕр исты куы фехъуыстой, уӕд-иу худтысты, куыдтам загъта ахӕм ныхас, афтӕ уыди. Нӕгъдау ныхас тетӕй ничи кодта. Мӕнӕ базарудтам, ӕмӕ ардӕм горӕтмӕ куы рацыдтӕн, уже 23 лет цыди, мӕ ӕз нӕ хъӕуы ӕвзӕр ныхас никуы фехъуыстон. Нӕгъдау ныхас ничи кодта. Дзӕбӕх цардысты Мургойы хъӕуы цӕрджытӕ, фӕлӕ дуг йӕ ивддзинӕдтӕ хаста ацы хъӕуы цӕрджыты цардмӕ дӕр. Ивылын райдыдтой сӕ хъӕуӕй уыдон дӕр. Цардысты, ну дзӕбӕх цардысты, фӕлӕ хасты землетрясение, куыста скъолатӕ нал уыди. Мӕ адӕм фӕйнӕрдӕм фӕйнӕрдӕм апырхӕсты. Нӕ хъӕуы цард тынг зын, конечно, колхозтӕй дӕр ёс ничи истой, мӕ сӕ сӕрдӕн ныххӕстысты ӕмӕ горӕттӕ сӕхи истой, заводтӕ куыстой, кӕмдӕрты куыстой ӕмӕ уысон сӕ мызды капеккатдӕр фылдӕр уыдис ӕмӕ сӕхи афтӕ фӕйнӕрдӕм растой. Фӕлӕ иугӕр скъола куы нал уыди, уӕд сӕ сывӕллӕтты фӕстӕ апырхӕсты фӕйнӕрдӕм. Ничуал дзы баззад, тема дете дыууӕ хӕдзары сӕм, ӕндӕр дзы ничуал ди, кӕд ма цард, исчи та бастӕ ӕмӕ дзы ничуал сӕрӕд. Ерын джисом жабах лӕппутӕ, мӕ кӕд ам чъребайшӕн чаттар сӕвӕзӕг нӕ уарзынч. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ башӕн бойдон чаттар кӕм бӕрӕгбонты, кӕм нӕуи бонты дӕр. Мӕ кӕд Мургой уышы стыр хъӕуы абон цъус цӕрджытӕ нал и. Уӕддӕр нӕ рох кӕнынц сӕвӕзӕг. Ерын Джио Толик вата жаве район администрация спорт комитета хистару. Хави шаҳри Мурго ерин дари яфидал туазаг нист вақт кодта. Ма яшарам бомбира ваттар қавай рухс кара ваттар қавай пеш рубатай арт шаве. Ма сашарам бомбира махшав загат шамал наваз гутл нақавт арт макохсса ма рухс каттарит даро. Райгуырӕн зӕхмӕ хуыздӕр зарӕгӕй, хъӕдтыл фӕзарын цындӕр взагӕй, ды хуры тынтау рӕвдауыс адӕмӕй, дӕ уарзты зынтӕй цырӕгътӕ ссудзысӕй, сабырдзинадмӕ хуыцӕуттӕм скувысӕй. Хуыцӕутты хуыцау табу дӕхицӕн, дӕуыл фӕдзӕхсӕм нӕ зӕххон удтӕй. Дзыллӕтӕн амонд ӕртӕдзыхонтӕ, Нӕ нӕртон куывдтӕй хъуысой нӕ цинтӕ.